Helo a croeso i'r fideo yma. Vamos a hablar hoy de los colores. Lliwiau. ¿Cuáles son los colores? ¿Sabes algunos? Coch, glas, gwyrdd, melyn, piws, pink, oren, llwyd, gwyn, du, aur, arian. Cuando usamos los colores en frases como adjetivo, los ponemos después del sustantivo como en castellano. Carglass, por ejemplo. Gwallt melyn o key brown. Con sustantivos femeninos, el color va a mutar con la mutación suave. Por ejemplo, cath ddu, siwmper goch, awyr las. A veces el color tiene una forma femenina también. Melyn, gwyn y gwyrdd tienen formas femeninas. Por ejemplo, cath wen, siwmper werdd o het felen. También es muy común ver el color en su forma plural, con cosas plurales. Por ejemplo, bochau cochion, llygaid gleision, gwartheg duon, cymylau llwydion. ¿Qué más podemos hacer con los colores? Podemos combinarlas. Por ejemplo, gwyrddlas, que es una combinación de gwyrdd y glas. Si algo no tiene mucho color, es di-liw. O si tiene muchos colores, lliwgar. Si es un día como hoy, sin sol, con muchas nubes, es llwydaidd. Mae hi'n llwydaidd heddiw. Un chico colorado, cochyn. Una chica colorada, cochan. Pero no es tan común usar estas palabras. Tywyll y golau. Muchas veces hablamos de colores de forma colores oscuros y colores claros. Tywyll para colores oscuros. Por ejemplo, gwyrdd tywyll o glas tywyll. Y gola para colores claros. Por ejemplo, glas gola o gwyrdd gola. Si un color es muy llamativo, es llachar. Llachar, coch llachar o oren llachar. También podemos hacer verbos con los colores. Por ejemplo, cochi. Cochi de vergüenza. Oh, dio. Hacer que algo sea más negro. Colorear algo en negro. Dio. O al revés, gwynnu. Que algo sea más, que algo se hace más blanco. Ymvincio. Poner maquillaje. Ymvincio. A veces en la cocina necesitas brownio las verduras o el carne. Y también llwydo. Bueno, llwydo no es que te salen canas o que algo sea más gris. Llwydo es que crezcan hongos en, por ejemplo, verduras o el pan. Mae'r bara wedi llwydo. Y no se puede comerlo. O también eiro,
hacer algo más dorado. Tenemos dichos en galés que usan colores. Por ejemplo, ¿qué crees que significa este dicho? Gwyn y gwel y fran ei chyw. Gwyn y gwel y fran ei chyw es algo como el cuervo ve a su crío como puro. Es decir, que los padres, la madre o los padres en general, no ven fallos en sus hijos. Sus hijos son siempre perfectos. ¿Qué significa esta? Adar o'r lliw hedant i'r unlle. Es decir, literalmente, pájaros del mismo color van al mismo lugar. Es decir, que las personas que tienen gustos o ideológicas similares se juntan. Este es más común. Nid aur yw popeth melyn. Literalmente, no todo que es amarillo es de oro. Es decir, que no todo lo que brilla es oro. Y esta, gwneud dy ora glas. Es decir, hacer lo mejor que puedas. Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl!